Adui ahoi cheraikom asong penpini tapat langkeroi hema mate pilar along nang kahumri. Karbia khai reng nangji karbia khai jok nangji pumatha si pini ni phai hiniar ni adui ahoi cheraikom asong penpini tapat langkeroi lapen Meghalaya border ari an nang kachuhumria phan kewang. Pini labang so along nang kachi tongdun lake advisor ake hai welcome teron convener ake hai borsing ti dunmai phua ke hai James phangcho lapen tapat lokela tumchi tongdun si mesen pen karbiang long adue hoi pilar long an paledam lapen labang so pilar alam ethetheni alam chingki chithan pon halapua ke hai welcome teron pen kaning je pon atengke labang so pilar lake ningkan pharokre sirkebra troxikebra hinia ningkan si kithir thip along a b ponlo lasi chomanga tumke ame thanga ha war puke kachi puke arona ve puta ningje pon lapusona doya hoy kahumri ke bang thegapot arong gangbora lapen rong arara tumta ningkang samchipak langdun tapat pen Barnabas pe report kido live aprangsi nalitu phan piniladak tapara rong along nang kahumri pot lapen dak pilar along anang itum helowing pen busami nang itum napale thekor aprangsi kadong pajir lo sartang te nang itum piniladak an kevang nang itum kopiak kimang phanse pini nang itum ladak an apale lo sa nilitum la Meghalaya pen Assam kinang sot ke blok 2 bangsa border ahoi Adui putha kai de kachikormar kachibong saya putha kapang sam dia phan sinilitum aphan akam klem bom lo non pen chorkali ha 1985 ni kan mandani litum klem lo 97 ni kan litum klem bom lo sokar pen ni thanamu apen non give and take policy long le phelang achi pisero jipu Assam government la pen Meghalaya government atum security da phi bangsa phi ni tumat halo la bangsa abudi bang la ke budi kangli ar dia the phan kar biang longara phan hingoda ka budi apotse kham khedun langgi pusine litum kiram kam me chiklo daglang him phia long litum bang pharu si bagdu bokon blok 2 la songja po chikrong tu thek mi chore tum chipang rum sine litum ahoi cheraikom mei pun litum sengdel hal bang sor ni penelitum sarkar phan memorandum pinpora lukipi asa amerika biang long cm phanelitum lamklar ke hang pendang lok along meeting pidulam lo la pena puthang nelitum sarkarang bong cheng wai tarik rep 3 June chiklo upong silong ta dunong lo penari silada khandulong ta litum dun lo peneli tumar dun thiblo podun thiblo je itu me punpor long ta simisar phanda puthiblo la penari si pisair kam lo ta puthiblo reno komitiang lo ta je Meghalaya pen karbiang longang bong ke border alam ke kachibohong awi athemale ke 1951 aningkan boundary commission atum a recommendation ateng se bana flak edlo nang thak edlo bangsa aputhak ke hinhina sarkar se kroilo pena ko 1969 aningkan ta aku bangsa lampi thir thulo Meghalaya autonomous ke longan aningkan ta 1972 aningkan ta Meghalaya full flag separate ke long huta bangsa lampi thir ta Nasi bangsa lam kachibohong abelo de tumanda thupenke hela 1971 51 69 71 kapithe tang ating othip rotang ke border ke problem abelo thene tumni kidu ko bangela lo je ha Meghalaya penat iha katro kadu ko be kali iha MP MLA minister ke man kang tum pada karbiang long kidu punar korte du manang chong thoi po je blon blok tu le ka phang le antia long le la posili non Meghalaya lam thunang po non lison phai lo tang te li ke Meghalaya sudun long po pulai ka chong thoi aning the pi bom aposi dak ke du bom punar korte do ta ko dun bom se la ya lam ke klak chok hello lam dak borarang bok ka su dak do bang la lo halaku ya ka vested interest having political ambition satum se bangsa issue ke tumang bong punar tumang bong kai teng thot la ko se ka dak su dak to bo do lo hinia bang ke blok 1 blok 2 dak
Khanduli cakali, Tapat cakali, langkeroi cakali, atu mapan kilang pangkret heu, pos sarkar pengan biang long sarkar penasam sarkar pen. Isik klardak ang theke pulonang non amreng, ningkan pokep suselo kheroni penha, ningkan kilometer pokep ada kahilwa tuar anta selam theke. Hamren district headquarter pen ladak border ke wagi tuar lonta semat numbe theke. Logo cintong Amerika dah ambil tuar ambil naik pen nilia tuar orang terhilang tikhe. Pen kapre dupi lo dah kelang pangkre. Lapo sera itu dah ahoi adui kidu arah itu. Pernah korte dumpunon karbi dumpunon aning kibi aning kapsamse lapen sarkar peran yang tikhe kagere dekok lah. Lapo sila tak isi alam lo. Lasi nili tu ahoi cheraikom amne yahin pen itu. Karbi yang long autonomous council, tururan ronghang kahai panel itu, tuning report piglo, la blogon blok 2, particularly kala, cehodai lok, blok la, cumang deben caya hoi lok bangsa area, kapacing thor dia pan, kapa unuti la dia pan bang, council pen la border chairman pu picor bang sokce, border chairman pu po gari humpilo, sukupap tangka, ada deng sangta bagi sokce. Si blogon blok 2 farman wet la border farman wet council pen special budgetary allocation bang helam nopo chairman construction ahoi adui bo area angkang bo alang development akam ke antiria pha an pulodang te lana klem jam lo pulodang cara tumta mithang longri mithang adet pu paru ka thigi la pen ngi khere du po la pen mithang long le philang ta cherai pa dai Kali tumpi ni ladak kisung powek area ni tum wang lo. La peneli tum jitu memorandum long kipu hala kene dokumen lo kipu bang sorting sedak tum physical verification wang lo bang sorting se dulo. Bang sorting se dulo. Hala bang sorting se duti nangko. Dak pulo boundary description. Umjam river to the mouth of the Umlet and up the Umlet following the Jawai subdivision boundary to Umkhen river. Thence down the Umkhen river to the mouth of Unsunam about 2 miles southeast of Jinkahulu. Thence up the spur to the south of this stream to the source of Amreng. Thence in a southeasterly direction to the source of Umsati and down the